España ingobernable, España insumisa, España indignada frente a una democracia triste, ladrona y cruel. España al fin salvaje, enseñando los dientes a sus depredadores. España mía de mi corazón, y si se suma Cataluña no te quiero ni contar. Andalucía es como si fuera mi madre, qué decir de Euskadi, miña terra galega y el país Valencia. Tú, que ultrajaste al pueblo, tú que vendes la patria a pedazos, ¿quieres que vaya contigo, Madrid, corazón de España? Qué mal me conoces, Franco, pensando que me asustaba el ruido de tus espuelas y el reflejo de tu espada. Con ellas haré alfileres para prenderme la falda cuando salte en el retiro a la comba con tu faja. Vuelve, Franco, con los tuyos. Vuelve y diles que Madrid arrugó el ceño con desenvoltura y gracia, se echó hacia atrás el pañuelo, se puso arrogante en jarras y con voz dulce y firme de quien cumple su palabra te dijo: Ninchi, por aquí no pasas. Y cuando lo dice Madrid, lo ha dicho Madrid. Y basta. Es obligatorio tener mitos y yo gustosa desobedezco. Gustosa me plancho las blusas cuando tengo tiempo, porque antes es hablar con los amigos. Es obligatorio presentarse con buenas ropas, con buenas obras no interesa tanto. Es obligatorio no asomarse a la ventanilla porque tienes que estar viva si organizan la guerra. Es obligatorio silenciar que hay tumultos porque pueden echarte del trabajo. Si cantas verdades, la celda te preparan el llanto, porque es obligatorio sufrir siendo persona, guardar rencor, adular al pedante, llevar medias en los templos, tener bastantes hijos, volver mañana, tener enemigos. Es obligatorio todo esto y encima te prohíben escupir en el suelo. Mi majestad, espero no ofenderlo ni irritarlo, majestad, pero mi deseo es casarme con su hijita, majestad. Quizás sea una osadía pedir la mano de su hija. Cualquiera de las dos. No me creáis oportunista ni un playboy, mi majestad. No pretendo enriquecerme, ni quiero palacios, ni yates, no quiero ser duque, ni tener chambelanes, no deseo aprovecharme, ni robarle nada. Es cuestión de amor. España ingobernable avisa, grandes propietarios, aquí están los pequeños expropiados. Muy pequeñito cada uno de ellos, pero juntos son gigantes y siguen en la calle. España insumisa, esto lo veo, solo estoy soñando. España indignada, esto es algo que sigue creciendo y quién sabe, quizá no va a parar. España ingobernable, España insumisa, España indignada, en una democracia, en lucha consigo misma, por emanciparse y empezar a vivir.